A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx oix hoqc jienv mingh gorngv taux Da'yietv Saa^mu^en nyei sou. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv hoqc taux gorngv Saa^mu^en caux baeqc fingx gorngv waac. Saulo yaac dorh jienv baeqc fingx caux ganh norm guoqv mienh mborqv jaax yaac mborqv duqv hingh daaih. Ninh mbuo za'gengh orn-lorqc njien-youh haic nyei hnoi. Ih hnoi mbuo oix gorngv borqv jienv mingh gorngv taux I^saa^laa^en Mienh caux Fi^li^saa^die Mienh mborqv jaax nyei jauv-louc orqc. Mv baac jaa-ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv 停工, mbuo Mienh gorngv dingh gong. Dingh gong se mbuo zoux gong, mv baac se gorngv taux dingh nyei ziangh hoc mbuo maiv zuqc zoux, naaiv mbuo gorngv dingh gong. Janx-Kaeqv gorngv 停工 orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz, mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Ziouv, Ziouv Yesu daaih njoux zuiz-mienh, weic njoux Ziouv korv-lienh, baamh mienh haih ndortv deic nyuoqc. Baac maaih deix muangx Saadaan nduov, maaih gamh nziex ndortv deic nyuoqc, bingx zoux kuv guaix nyei jauv. Mueiz jiex ganh dauh maaih nyei zingh nyeic, mueiz jiex caux nzauh heix, caangh longc hatc maaz nyei jauv. Maiv bungx hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh, maaih gamh nziex taux zuiz-gunv, taux hnoi zungv buangh Tin-Hungh. Ziouv Yesu dunv yunh cing-nzengc wuov dauh, kuv guaix jauv maiv haih gapv jienv Ziouv hiaangx, maiv haih mingh ndaangc fai yangh waac nqa'haav. Singx Lingh qaqv cing-nzengc hepc mbuo diuh jauv. Sienx Ziouv nyei mienh zuqc faix fim taux, nzuih gorngv hnamv Ziouv gauh, baac hnyouv ganh yangh diuh jauv. Taux wuov hnoi buangh Ziouv Tin-Hungh, maiv haih huin zaaix mbiauh bung, mouz dauh zuqc buangh dingc zuiz. Yesu daaih njoux zuiz-mienh, weic njoux Ziouv korv-lienh, baamh mienh haih ndortv deic nyuoqc. Baac maaih deix muangx Saadaan ndoh, maaih gamh nziex ndortv deic nyuoqc, bingx zoux guv guaix nyei jauv. Mueiz jiex ganh dauh maaih nyei zingh nyeic, mueiz jiex caux nzauh heix, caangh longc hatc maaz nyei jauv. Maiv bungx hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh, maaih gamh nziex taux zuiz-gunv, taux hnoi zungv buangh Tin-Hungh. Ziouv Yesu dunv yunh cing-nzengc wuov dauh, guv guaix jauv maiv haih gapv jienv Ziouv hiaangx, maiv haih mingh ndaangc fai yangh waac nqa'haav. Singx Lingh qaqv cing-nzengc hepc mbuo diuh jauv. Sienx Ziouv nyei mienh zuqc faix fim taux, nzuih gorngv hnamv Ziouv gauh, baac hnyouv ganh yangh diuh jauv. Taux wuov hnoi buangh Ziouv Tin-Hungh, maiv haih huin zaaix mbiauh bung, mauv dauh zuqc buangh dingc zuiz. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux I^saa^laa^en Mienh caux Fi^li^saa^die Mienh mborqv jaax. Ging-Sou gorngv taux Saulo faaux weic zoux hungh wuov zanc ninh duqv 30 hnyangx. Ninh gunv I^saa^laa^en nyei guoqv 42 hnyangx. Saulo naaic ninh yiem I^saa^laa^en nyei mbu'ndongx, dongh ninh zoux jienv hungh nyei ziangh hoc, ninh ginv duqv 3000 dauh mienh. 2000 dauh gan Saulo, aengx maaih 1000 dauh gan Yo^naa^taan. Yo^naa^taan se benx Saulo nyei dorn. Ninh mbuo maaih baeng camv, mborqv jaax yaac hingh camv norm dorngx. Yo^naa^taan yaac mborqv hingh camv bung nyei mienh, camv norm guoqv nyei mienh. Liuz aengx mborqv jienv daaih taux ninh mbuo oix caux Fi^li^saa^die Mienh mborqv jaax. I^saa^laa^en nyei zuangx mienh muangx haiz gorngv Saulo mborqv Fi^li^saa^die Mienh goux deic-bung baeng nyei zaamc mi'aqv. Fi^li^saa^die Mienh yaac za'gengh nzorng haic I^saa^laa^en Mienh. Saulo ziouc heuc baeqc fingx daaih gapv zunv yiem Gin^gaan. Fi^li^saa^die Mienh gapv zunv oix caux I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax. Ninh mbuo maaih mborqv jaax nyei maaz-cie 30000 jaax, geh maaz baeng 9000 dauh, caux yangh ndau nyei baeng ndongc koiv-hlen nyei saic-ziou camv. Ninh mbuo mingh liepc ciangv yiem Mbetc^aa^wen nyei dong bung maengx, Mikv^maatv wuov bung. I^saa^laa^en Mienh buatc ganh zuqc sic hniev haic, baeng yaac zuqc kouv jiex ndaangc. Baeqc fingx ziouc biaux mingh bingx mbaengx-kuotv, mbaengx-ngaamh, fai mbaengx-qangx, ndau-kuotv caux wuom-kuotv nyei dorngx. Maaih deix Hipv^lu Mienh yaac biaux jiex Jor^ndaen Ndaaih mingh taux Gaatc caux Gi^le^aatc nyei deic. Saulo corc yiem jienv wuov Gin^gaan, yietc zungv baeqc fingx sin zinx jienv gan ninh. Saulo yiem wuov zuov 7 hnoi nyei dorngx, ziux Saa^mu^en dingc nyei ziangh hoc. Dongh zinh ndaangc Saa^mu^en mbuox ninh gorngv, Meih mingh taux wuov zuov yie 7 hnoi, yie oix mingh taux wuov. Mv baac Saa^mu^en maiv gaengh daaih. Baeqc fingx ziouc jiez gorn mingh nzaanx aqv. Hnangv naaic Saulo gorngv, Heuc mienh gunv dorh buov ziec nyei ga'naaiv caux ziec weic jiu tong nyei ga'naaiv daaih yiem naaiv. Saulo ziouc fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv. Saulo jangx-jangv fongc horc buov ziec liuz, Saa^mu^en ziouc taux daaih aqv. Saulo ziouc mingh zipv ninh, caux ninh gorngv wuic buangh nyei waac. Saa^mu^en ziouc gorngv, Meih zoux haaix nyungc ga'naaiv mi'aqv? Saulo dau, Yie buatc baeqc fingx guangc yie mingh nzaanx, meih yaac maiv ziux meih dingc nyei hnoi daaih. Fi^li^saa^die Mienh yaac gapv zunv yiem Mikv^maatv. Yie ziouc gorngv, Ih zanc Fi^li^saa^die Mienh oix daaih Gin^gaan caux yie mborqv jaax. Yie maiv gaengh duqv tov Ziouv korv-lienh. Yie ziouc haiz oix zuqc aapv ganh fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv. Naaiv se benx Saulo gorngv mbuox Saa^mu^en nyei waac. Weic zuqc sai mienh fai douc waac mienh maaih leiz buov ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh hnangv. Saulo se zoux hungh, ninh mv zeiz zoux sai mienh. Ninh mv maaih leiz buov ziec nyei ga'naaiv. Saa^mu^en mbuox ninh zuov, ninh zuov gau ninh haiz hnyouv huaang. Buatc baeng yaac gamh nziex, mienh yaac mingh nzaanx. Ninh ziouc gamh nziex, ninh ziouc heuc mienh dorh ga'naaiv daaih bun ninh buov ziec bun Ziouv. Jaang-jaang buov liuz hnangv, Saa^mu^en ziouc taux aqv. Saa^mu^en hiuv duqv gorngv Saulo zoux dorngc sic, ninh ziouc naaic gaax wuov dauh, Meih zoux haaix nyungc ga'naaiv mi'aqv? Saulo ziouc gorngv, Yie buatc baeqc fingx guangc jienv yie mingh nzaanx nzengc. Meih yaac mv ei meih gorngv nyei waac daaih, yie ziouc mv haih fungc zoux. Yie oix zuqc aapv yie ganh fongc horc buov ziec bun Ziouv. Saa^mu^en gorngv mbuox Saulo, Meih zoux hngongx haic nyei sic niaa. Saa^mu^en gorngv mbuox Saulo, Meih zoux haaix nyungc ga'naaiv zoux mv nyungc sic? Hnangv mbuo mienh gorngv nor, Meih zoux haaix nyungc ga'naaiv hnangv naaic zoux ga'naaiv hngongx sic? Meih maiv ei jienv Ziouv Tin-Hungh nyei waac, dongh Ziouv hatc ziangx bun meih nyei lingc. Se gorngv meih ei nor, ninh zungv oix bun meih caux meih nyei zeiv-fun yietc liuz gunv I^saa^laa^en Deic-Bung. Mv baac ih zanc meih nyei hungh hoc maiv haih yiem lauh aqv. Ziouv lorz buatc laanh mienh maaih hnyouv hnangv ninh nor, yaac liepc ninh zoux bieiv zeiv gunv Ziouv nyei baeqc fingx, weic zuqc meih maiv ei jienv ninh hatc nyei waac zoux. Mienh muoz-doic aac, mbuo gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei gong. Ziouv ginv mbuo daaih, Ziouv paaiv mbuo daaih. Ninh maaih gong bun mbuo zoux. Nyungc baav gong yie tengx meih zoux duqv nyei. Nyungc baav gong meih yaac tengx yie zoux duqv nyei. Mv baac mv zeiz nyungc-nyungc mbuo haih tengx mienh zoux duqv. Mv norm ziangh hoc se benx haaix jangx doix jienv win-wangv nyei hmien nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc mborqv jaax, mbuo oix zuqc za'gengh mborqv taux hingh mingh. Dongh naaiv norm ziangh hoc, Saa^mu^en horpc zuqc taux, mv baac ninh maiv gaengh taux. Mbuo yaac mv hiuv gorngv ninh daaih donc se weic haaix diuc, mv baac yie hnamv daaih ninh gox, ninh yangh jauv donc, ninh cingx daaih donc diqv dien. Saulo se aengx gauh lunx ninh, zoux haaix nyungc oix siepv nyei. Buangv siec hnoi Saa^mu^en mv gaengh taux, ninh ziouc heuc mienh dorh ga'naaiv daaih bun ninh buov ziec. Naaiv se benx yietc nyungc zuiz, dongh wuov ninh zoux dorngc Ziouv, zoux dorngc leiz, maiv horpc zuqc zoux nyei jauv ninh yaac zoux. Weic naaiv Saa^mu^en cingx daaih gorngv, Meih zoux haaix nyungc ga'naaiv mi'aqv? Meih zoux haaix nyungc ga'naaiv hngongx nyei sic mi'aqv? Zoux haaix nyungc meih mv ei jienv Ziouv nyei lingc zoux? Ei Ziouv nyei lingc nor, Ziouv zungv yietc liuz bun meih gunv I^saa^laa^en nyei deic-bung, liemh meih nyei zeiv-fun yaac duqv nzipc jienv norm weic mingh. Mv baac ih zanc meih nyei hungh hoc mv yiem lauh aqv. Ziouv zungv aengx lorz buatc laanh mienh daaih hnangv ninh oix wuov nor. Ninh oix orn naaiv dauh mienh zoux bieiv zeiv gunv ninh ganh nyei baeqc fingx, weic zuqc meih maiv ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Mienh muoz-doic aac, nzunc baav se gorngv Ziouv maiv heuc mbuo zoux nyei gong, mbuo maiv dungx mingh zoux. Mbuo zoux dongh Ziouv maiv heuc mbuo zoux nyei gong, naaiv se bun cing gorngv mbuo mv muangx waac. Ziouv heuc mbuo zoux nyei, mbuo maiv zoux yaac mv muangx waac. Saulo liemh zeih hnyouv huaang, ninh nyei hnyouv gauh siepv Saa^mu^en. Ninh nyei hnyouv yaac oix gaanv jienv zoux. Mbuo mv hiuv gorngv ninh oix zoux se weic zuqc ninh haiz hnyouv huaang, weic zuqc ninh buatc mienh mingh nzaanx fai? Fai ninh buatc ndau wuov, mv norm gong naaiv mv baac yaauc nyei, yie zoux hungh yie mv baac duqv zoux hlo nyei. Yie zoux div Saa^mu^en yaac duqv. Fai ninh hnamv daaih, yie oix zoux hungh, yaac oix zoux sai mienh, i nyungc yietc jauv zoux fai? Mbuo yaac mv hiuv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ninh zoux nyei sic se dorngc Tin-Hungh. Weic naaiv Saa^mu^en za'naaic gorngv mbuox ninh gorngv, Meih nyei hungh hoc mv haih duqv yiem aqv. Aengx oix maaih yietc dauh daaih div meih, zoux bieiv zeiv, zoux hungh div meih. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh dangh muangx dangh nzung ndaangc oc. Ziouv Tin-Hungh za'gengh maaih hnyouv hnamv mienh. Ninh cingx bun ninh ganh nyei Yiuh dauh ndoqc Dorn njiec daaih taux Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux Saulo caangv Saa^mu^en nyei gong zoux. Ninh benx hungh mv baac ninh mingh zoux sai nyei gong, dongh jiez gorn Ziouv orn ninh daaih zoux hungh nyei ziangh hoc. Ziouv buatc ninh maaih hnyouv zatv ganh njiec, nyiemc ganh zoux faix, daamv yaac maiv gaengh dingc, corc nyaiv maiv gaengh cuotv zuangx. Dongh naaiv norm ziangh hoc Ziouv ginv ninh daaih. Ziouv orn ninh zoux I^saa^laa^en Mienh nyei bieiv zeiv, zoux Yiutai Mienh nyei hungh. Ninh maaih leiz gunv Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Tin-Hungh yaac bun ninh maaih hatc maaz, bun ninh maaih hatc lingc. Ninh maaih baeng camv, ninh maaih dorngx dauh camv, ninh maaih ziex nyungc dongh waac dauh dauh mienh oix maaih mv baac mv duqv maaih, mv baac ninh duqv nyei, weic zuqc ninh zoux hungh, ninh duqv zoux hlo jiex wuov dauh. Ninh yaac duqv zoux Yiutai Mienh nyei da'yietv dauh hungh diex. Weic naaiv Tin-Hungh zorqv njang-laangc, zorqv hatc maaz, zorqv lingc yietc zungv jiu bun ninh. Mv baac ninh zoux dorngc sic, weic zuqc ninh mv muangx Saa^mu^en hatc nyei waac. Mbuo zoux bieiv zeiv nyei mienh, nzunc baav mbuo maaih lingc, mbuo maaih hatc maaz, ganh dauh oix zuqc muangx mbuo nyei waac. Mv baac mv zeiz gorngv mbuo mingh caangv ganh dauh nyei gong zoux, fai mbuo caangv ganh dauh nyei mengh. Se gorngv meih benx goux jiu-baang nyei mienh, meih daaih maaih leiz goux jiu-baang. Mbuo mv hiuv Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv zuqc douc Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc mbuo hiuv maiv toux, mbuo gorngv daaih yaac haih gorngv dorngc. Se gorngv Ziouv paaiv mbuo benx baaux nzung nyei mienh, mbuo nyei gong mbuo daaih baaux nzung, mbuo mv zuqc aengx mingh caangv ganh nyungc gong zoux. Ziouv bun mbuo benx fu-sux nyei mienh, mbuo yaac mv zuqc caangv mingh baaux nzung. Maaih ziex nyungc gong dongh waac Ziouv heuc mbuo sienx ninh nyei mienh maaih gong zoux. Ninh paaiv bun mbuo zoux nyei gong se ei mbuo nyei qaqv, ei mbuo nyei banh zeic zoux. Mv zeiz bun daaih camv jiex ndaangc, hniev jiex ndaangc, fai bun daaih bun mbuo haaix jangx zoux mv dongz fai zoux maiv hingh. Weic zuqc ninh bun nyei ndaamv, Yesu gorngv, ninh bun nyei ndaamv se heng nyei, kuh ndaam nyei. Ninh ndiangx-gaaz naaic kuh gaaz nyei, mv hnangv mbuo baamh mienh bun nyei. Weic naaiv se gorngv mbuo duqv haaix nyungc gong, mbuo mangc jienv wuov nyungc gong zoux. Mbuo mv dungx caangv. Se gorngv mbuo caangv fai mv muangx Ziouv nyei waac, mbuo yaac haih zoux dorngc sic. Weic naaiv, Saulo nyei maengc ninh ganh duqv zoux hungh liuz, nqa'haav hingv ninh nyei zeiv-fun zeiv-faqv mv maaih haaix dauh duqv zoux hungh. Ninh nyei hungh hoc, ninh nyei hungh weic ziouc yiem ninh nyei maengc, yiem ninh seix zeiv jiex mi'aqv. Mv maaih haaix dauh aengx duqv nzipc jienv zoux aqv, weic zuqc mv muangx waac. Mienh muoz-doic, Ziouv ceix en ceix fuqv bun mbuo dauh dauh mienh. Mbuo oix bun naaiv nyungc en, oix bun Tin-Hungh nyei fuqv, zanc-zanc linh jienv liouc gan jienv mbuo nyei maengc daaih, njiec taux mbuo nyei fu'jueiv, njiec mingh taux mbuo nyei guaav fun nor. Mbuo zuqc faix fim. Mbuo mv dungx mingh zoux haaix nyungc dongh wuov Ziouv maiv heuc mbuo zoux. Liuz mbuo yaac mv dungx zoux norm hoz Ziouv heuc mbuo zoux nyei gong, mbuo yaac oix zuqc zoux. Ziouv orn ninh daaih zoux Yiutai Mienh nyei hungh, bun ninh gunv yaac goux, dorh jienv yaac beu jienv Yiutai Mienh, mv bun ninh mbuo zuqc ninh mbuo nyei win-wangv daaih hoic ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih daamv. Se gorngv mbuo maaih bieiv zeiv ziouc tengx mbuo zungx daamv zeiz nyei saah. Weic naaiv, mbuo mv dungx benx yietc dauh domh mienh dongh waac zorqv Tin-Hungh nyei fuqv gaatv dangx, zorqv Tin-Hungh nyei fuqv nqenx jienv, mv haih mingh taux fu'jueiv, mv haih mingh taux gu'nguaaz-fun. Ziex nyungc jauv dongh waac mbuo ganh hnamv daaih zeiz aqv. Mv norm ziangh hoc huaang haic, gaanv jienv zoux dangh, mv baac ei Ziouv mangc se maiv zeiz. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv heuc mbuo zoux haaix nyungc yiem haaix norm dorngx, mv zeiz la'guaih borngz jienv caangv jienv zoux. Zoux gong naaic se gorngv gorqv-mienh mangc jienv gorqv-mienh nyei gong zoux, mbuo mv maaih waac nzaeng, mv maaih jaax nzaeng. Mv baac se gorngv mbuo zoux jienv mbuo nyei corc mv gaengh gaux, buatc mienh nyei gong kuh zoux, mbuo oix tiux jienv mingh caangv mienh nyei gong zoux. Aav dangh mbuo haih zoux waaic sic, aav dangh mbuo haih zoux daaih dorngc fai zoux daaih maiv horpc mienh nyei hnyouv. Mienh zoux jienv nzueic nyei longx nyei, mv baac mbuo tiux mingh taux zorqv mienh nyei ga'naaiv huaax nzaanx, yaac zorqv mienh nyei gong zoux la'nyauv nzengc. Hnangv dauh baav mienh, mbuo ganh nyei biauv, mbuo ganh nyei jaa-dingh jaa-ndiev mbuo zungv mv haih goux, mv haih liuc leiz. Mv baac mbuo corc aengx maaih hnyouv mingh mangc taux ganh dauh mienh nyei jaa-dingh jaa-ndiev. Mbuo mangc mienh nyei hmuangv doic, mbuo ziouc oix mingh tengx ninh mbuo. Mbuo ganh i hmuangv zungv nzaeng gauh jaax, maiv maaih ziangh hoc longx aqv, maiv maaih ziangh hoc hmien njang. Mv baac mbuo haiz ninh mbuo nyei qiex nzaeng jaax mbui deix, mbuo ziouc oix mingh tengx ninh mbuo paaiv sic, oix mingh tengx ninh mbuo gorngv horpc. Mbuo oix mingh zoux yietc dauh kuv mienh, tengx mienh paaiv mienh nyei sic, tengx mienh dunx mienh nyei sic. Meih ganh nyei gu'nguaaz meih zungv mv fioux, meih zungv mv nzaaux. Mv baac meih buatc ganh dauh nyei miuc mv dien, fai ganh dauh nyei ngauv dangh, meih ziouc oix zoux yietc dauh kuv mienh tiux mingh njaaux mienh dorh gu'nguaaz, njaaux mienh hnangv deix nor fioux gu'nguaaz, hnangv deix nor zoux cingx daaih horpc. Naaiv mv zeiz mbuo nyei gong. Mbuo nyei gong gorqv-mienh oix zuqc zoux gorqv-mienh nyei gong. Gorqv-mienh oix zuqc goux gorqv-mienh nyei hmuangv doic. Gorqv-mienh oix zuqc njaaux gorqv-mienh nyei fu'jueiv. Mbuo ganh oix zuqc zaangv longx mbuo ganh nyei maengc, zaangv longx mbuo ganh nyei mengh. Mbuo ganh oix zuqc longx-longx nyei zoux mienh. Ziouv heuc meih zoux haaix nyungc meih gunv zoux. Dauh baav mienh, ninh ganh se goux jiu-baang nyei mienh. Ninh ganh nyei jiu-baang ninh zungv haih goux mv njiec. Mv baac aav dangh ninh haih mingh njaaux ganh dauh mienh hnangv haaix nor goux jiu-baang. Dauh baav zunh doz mienh, meih ganh nyei jiu-baang meih zungv mv haih njaaux, mv haih dorh ninh mbuo, mv maaih noic dorh, mv maaih noic daaix ninh mbuo. Mv baac aav dangh meih kungx gorngv meih korv-lienh haic wuov norm jiu-baang, meih oix tengx wuov norm jiu-baang, longc qaqv nyei gorngv meih hnyouv ndaauv, maaih hnyouv korv-lienh mienh, maaih hnyouv zatv ganh nyei hnyouv, meih ziouc oix bun naaic deix jauv yietc zungv ei meih gorngv nyei waac cuotv daaih. Naaiv za'gengh zien mbuo mv zeiz maaih hnyouv oix tengx mienh. Mbuo nyei hnyouv ndo nyei dorngx naaic, mbuo maaih siang-liangx nyei hnyouv. Mbuo maaih zoux daaih oix bun mienh ceng mbuo nyei hnyouv, oix zoux daaih jaa bun mbuo nyei hatc maaz hatc lingc, bun mienh gauh a'hneiv mbuo, mbuo cingx daaih zoux nyungc sic. Se gorngv Ziouv heuc mbuo zoux haaix nyungc, mbuo zoux haaix nyungc. Beiv hnangv jangx, se gorngv yie benx horqc saeng yie doqc sou, mv baac yie mv kangv mingh horqc dorngh, yie mv doqc sou, yie mingh tengx mienh zoux gong, mv gunv yie zoux gong ndongc haaix jienh, ndongc haaix ziangh horngh, mv baac naaic mv zeiz nyei gong, yie zoux nyei jauv se maiv horpc. Domh mienh yaac maiv a'hneiv. Weic naaiv, mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo nyei gong-buonc. Mbuo zoux, zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Zoux horpc dongh waac benx mbuo nyei zien-zien nyei gong-ziouv wuov dauh. Mbuo yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex nyungc sic dongh waac mbuo gorngv haaix zanc yaac maaih gorngv, gorngv taux haaix yaac haiz jangx taux nzengc. Mbuo gorngv taux naaiv mbuo jangx taux wuov, gorngv taux wuov mbuo jangx taux naaiv. Mv baac yiem Ging-Sou maaih ziex nyungc jauv cuotv daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv za'gengh oix mbuo muangx waac. Mbuo mv zuqc hiuv haaix nyungc camv. Mbuo mv zuqc ndongc haaix nyei maaih wuonh zaang, mv zuqc ndongc haaix nyei hoqc sou hlang. Mv baac da'faanh meih muangx waac, meih ziouc maaih cong-mengh. Meih muangx waac ziouc benx yietc dauh dongh Ziouv haih longc meih zoux ninh nyei gong. Ninh qiemx zuqc muangx waac nyei mienh. Ninh qiemx zuqc zatv ganh nyei mienh. Ninh qiemx zuqc ndo waac ei jienv ninh waac zoux wuov dauh. Ninh maiv zeiz qiemx zuqc mbuo nyei haaix nyungc domh banh zeic. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv naaic. Tov Ziouv ganh ceix baengh orn, ceix njien-youh bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun meih mbuo baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Njoux Ziouv Yesu nyei baamh gen, daaih deix mbuo baamh gen lungh ndiev nyei mienh. Ninh se jien tin-dorngh njang-laangc yie daaih taux mbuo, yiem naaiv norm baamh gen siou kouv weic mbuo. Ziouv Yesu, Tin-Hungh nyei Dorn, zoux Njoux Ziouv njiec daaih yiem yie nyei hnyouv, zorc yiemc yie nyei hnyouv hnoi-hnoi dongh zoux nyei zuiz, maaih nduqc dauh Giduc haih leih nduqc zuiz. Se gorngv mbuo caux ninh juangc daaih, mbuo nyei zuiz duqv leih nqoi yiem yie hnyouv. Mbuo ziouc duqv ziangh maengc juangc yiem caux Ziouv Giduc, yie ziouc duqv caux ninh ziangh yiem yietc liuz. Ziouv Yesu siev jienv nyei mengh yiem ziepc nzaangc jaax, yaac zuqc mienh hoic ninh gengh kouv gau. Laaix baamh zuiz nyei mienh cingx zuqc ndaamv-ziepc nzaangc jaax nyei nziaamv nzaaux nzengc yiem hnyouv nyei zuiz. Se gorngv mbuo caux ninh juangc daaih, mbuo nyei zuiz duqv laaix nqoi yiem nyei hnyouv. Mbuo ziouc duqv ziangh maengc juangc yiem caux Ziouv Giduc, yie ziouc duqv caux ninh ziangh yiem yietc liuz.